Ni ntuga Jumaine, tariki 10 mweri wa 6, nkugwatiwa ni kiri nteto cia Weru thaa 7, mbitawa Mutembei Edward. Minista wa michetho kaunti-ini ya Meru Elias Murega narombete mbunge nene kwithira ikiongerera kigina kia makaunti kenda witi na mbere bwongerereka maturene. Buu ni nyuma ya nkucanio kuumira uria kigina gikurungamira mantu jaingi barabara, akiuga kigina kii kibatire kwithira gikirungamirwa ni thirikari cia matura. Nkuruki narombete mbunge ya kaunti ya Meru kurukia kigina kiria kiathurirwe ng'ino michetho kaunti-ini ya Meru, kenda michetho ithire yukira kinya nkuruki maturene. Muthuri Muriuki aina nteto ii. Minista wa michetho ndene ya kaunti ya Meru ni Elias Murega augite kwina gitumi gikinene nandi thirikari nene kwithirwa ikirugiria kigina kiria kigie thirikari cia matura kwithirwa gikija, akija na mung'anano na ugoti bwa mauta, mbeca iria koti ithirwa ikiathura aticirie ki kaunti nikenda ciumba kuthithia barabara. Nkwenda kuuga, koti uria iramwire mantu a Road Maintenance Levy Fund, ingwitikaniria abo, na inya ni ndi champion o county government kana devolution, nkuuga more of a National Assembly kana parliament iria nene, nitikirie, through katiba ananchi baaririe na barauga into biria bakwenda biikirwa under county government kana under devolution. Na one of the areas kuringana na schedule 4 niugite all functions iria ibatiri kwithirwa igisupportawa na resources ikija kiri county government. Na nkwenda kuuga 10 billion iu koti iramwire ici nenkanirwe cia njira, bagata kanya, bagatinda gwa appeal. Nontu inya baga appeal jang'ana, that's a devolved function, na mbeca ibatiri kwithirwa iki developa infrastructure cia ma counties, na inao barabara iri. Akiuga ti mantu jegie barabara aki, kinya ndwang'i ingi cia kithirikari, mautungata jonthe, na ta kinya kithirikari cia matura, untu buria bubiri kurikithua. Kwou inkuuria abunge betu, tigeni guta kanya na case inyingi aria koti. Any function iria ya devolved, na inya kiri health, itukwona, inya kiri agriculture, functions ii ibatiri kwithirwa cia devolvirwe na resources iria ibatiri ikija makauntini. Lakini riria ugatigwa na more than 85%, uitigwe na aria Nairobi, then ikuura kiroto kia Akenya iria baugire barenda mashinani kana mbeca cikinya na aja kiri counties ciao. Amwe bubu akiuria abunge batigire untu buu ibukuthithika nikenda thirikari cia matura ciumbe gutetheka. Abunge betu na batongeretue ni abunge baja Meru County, itikirieni mbeca iji na iji ingi ibatiri kwija makauntine. In fact, batiri kwithirwa kuringana na gisheria, tukiona more than 550 billion ikijaga kiri county government, lakini nandi nukwona turari kiri inya 400, 450 itakinyanira. Kwou inkuuria nontu katiba iriuga 15% of last audited report, lakini mwanka narua tutona mbeca iji ikija kuringana kikatiba kana kuringana. Nkuruki Elias Murega ethwa akiuria mbunge ya Meru ethwa ikimukurukiria mbeca iorang'irwe micetho nikenda gutigira mibango iria beneo ikithwa ikirikithua. Budget nkuromba members betu, MCAs, budget iria ndaproposere kiri committee ya budget, bombe kumikurukia possibly uria ikari, kana ithirwe itina adjustment inene, ikenda tu showcase talent cietu in a bigger and better way. Enda ithirwe the biggest tournament iria ya host aja Meru, ikurukite inya icha ba Betika, Bingwa, kana any SportPesa, twithirwe twina tournament ikeja kwonwa inya i county inyingi aja, nontu bwa kwithirwa bwa uria ikethirwa inenei. Kwou inkuromba other partners, sponsors local na national, twije amwe ikenda tumba gutethaniria kwithirwa twina muchetho juria jwachethawa every year. Kiuga mworoto jwawe ni gutigira bagwatana na abunge nikenda gutigira inya bieni biria biucethwa maturene bikithwa bikiagirithua nikenda inya mubira jwa maguru juthwa jugiukira. Nkuromba inya members betu ba parliament itu coordinate twone bieni ja bibi ugatega aja ngine ikieni kina timu injega, lakini level ekio nontu ki owned by primary school, itwone uria tumba gupartner na county na inya CDF, tukagita leveling ebieni biria bi under school. Na iu nio collaboration iria nkuria members of parliament to work together ku ensure nontu ugategera kiri schedule 4, promotion of sport, ikiri national government. Na kiu ikio gintu kingi antu batikumenya, national government nayo ni igu play a key role kiri kwendereithia sport aja Kenya yetu. Kwou inkuromba tumbe kwona uria twija amwe, tugatetheria bieni bi kubigitira refereeing, ikenda tukuria mibira yetu na matu. Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutiriri wa Kangangi. Seneta wa Embu Alexander Mudigi naciumiritie werune kuthetera murandi yo munini wa rais Professor Kithure Kindiki uria kuthiurunka nayo Kenya na riitwa Economic Empowerment. Akiaria Mudigi, ethirite etaria murandi uyu wina uguni bunene kiri uchumi bwa Kenya na atongeria bonthe nibo batire uyu wata mbaru, akiromba munini wa rais Professor Kithure Kindiki kuliunga kauntine ya Embu gukiria akari ba kaunti iu. Nataka ni support wale watu wanapeana pesa katika sub counties. Naomba serikali ya Kenya Kwanza ya William Ruto na deputy wake. Tumeona mambo mengi ikiendelea kule katika sub counties, na waomba wakuje Mbeere South, wakuje Mbeere North, na wakuje Manyatta, na wakuje pia Runyenjes, ndio waweze kuchangia vijana wetu wa bodaboda, mama mboga na wale wengine waweze kujimudu maisha. Kama ukikumbuka wiki jana, kulikuwa na mtu mmoja MP alienda akatupeana mashini nyingi sana, na ni kazi yake, alienda akachanga, na hiyo sasa utakuta economy ya hiyo county itaendelea vizuri. Kwa hivyo mimi na support hiyo maneno. Wale watu wanapinga hiyo maneno ni wale watu ambaye wanajipenda, wataki watu wengine wafaidike. Kwa sababu wakati hiyo pesa imekuja, imewachwa kwa ile county, na hiyo county itagrow vizuri. Kama unaangalia kama affordable houses kama ile iko Embu, Industrial Park, modern market ya ile about 1 billion. Angalia miradi ile inaendelea katika Embu County. Kuna barabara, kama kuna barabara katika Mbeere South, kuna mambo mingi, miradi mingi. Hiyo miradi wakati contractors ameanza kazi. Hata hii miradi tunasikia kama contractor wa kutoka PI, Karaba, Makima ametoka, akianza kazi, vijana wengi watapata kazi. Kwa hivyo serikali inafanya kazi kulingana njia ile inafaa. Kwa hiyo nataka niombe watu wa Embu County, mtu wote anapinga miradi isiendelee, ama harambee isiendelee, ama mambo empowerment isiendelee, huyo ni mtu ambaye ana kichwa mzuri na ajui anafanya nini. Kwa hivyo naombea serikali tuungane pamoja waweze kuja katika Embu County. Kwa hivyo mimi ningeomba tuwe na umoja wa rais wetu wa Kenya William Ruto, na pia deputy wake Abraham Kindiki Kithure, na pia governor wa Embu Cecily Mutito Mbarire, na leaders wote, na senator wenu Alexander Munyi Murigi. Kwa hivyo mimi 100% naunga mkono, na hiyo vitu yote itatusaidia economy ya Kenya. Rais William Ruto natariritie umboni bwawe bwa ntuku 1000 kuuma ari gutongeria bwa nthiguru ya Kenya. Akiaria arune yao mucii munene wa Nairobi riria utirimanite na asanii, Ruto natariritie nombanite bunene kiri ucokaniria uchumi bwa Kenya. Ariuga Kenya niringikire bunene kaita ka COVID-19 na kaitene ka neriritie bunene gwika mitaratara yawe iria yatetheria ucokaniria uchumi buu kinya nkuruki. I can account for every day of the 1000 days. Nini imefanyika hii nchi? Kwanza, nimefika hapa na nyinyi mnajua. Baada ya COVID, mambo ilienda segemnege, ile inasemekana. Matatizo, dola ikapanda, kitu inaitwa inflation ilikuwa imefika pale 9.6% in 2022. Dola ndio ile ilikuwa imesukuma mpaka 167, 165. Pesa ya kigeni ile inaitwa foreign exchange ilikuwa imeteremka chini mpaka 2.5 months of import cover. I had to make very difficult decisions to stop Kenya from defaulting on its foreign obligations. But you know, the good news, friends, is that those decisions we made as a country to stop Kenya from defaulting, today we are reaping the benefit. Ile inflation ilikuwa 9.6, sasa iko 3.8. Ile dola tulikuwa naye ya foreign exchange ilikuwa between $5 and $6 billion. We now have $10.3 billion. We are now reaping the benefits of making the right decisions, though difficult decisions. We had to sort out agriculture and food security. Ndio nikasema, we must stop subsidizing consumption, let us go and subsidize production. Ndio mkaona tukapunguza bei ya mbolea, ilikuwa 6,000, 7,000, tukateremsha mpaka 2,500. Tukapunguza bei ya mbegu, tukasaidia wakulima, tukafukuza cartels. Kulikuwa na wakora wengi wako kwa sekta ya kilimo. Mahindi tunalima kama nchi. Tukatoa from 40 million bags, last year tulipata 64 million bags. IMF imetangaza, sio William Ruto, IMF imetangaza ya kwamba Kenya has moved from being number 8 largest economy in Africa, it has moved to number 6. Mubunge wa Manyatta Gitonga Mukunji nethirite akiriana na runu ruru rukweyanwa ni maabisa ba borisi ukoni gikuo kia Albert Ojwang. Akiaria, mubunge uu nethirite akimeneria bunene IG Douglas Kanja kumania na nteto iria akweyana, akiuga untu buu butikwithira bwina mwerekera no yuriku. Niacokete onania kuria kwanirwa kwawe kumania na ayuthi ututuro bo njarene cia maabisa ba borisi baria babatire kubokaria. Nimesoma statement ya IG wa police ikisema ya kwamba huyo kijana alijigongesha kwa ukuta akakufa. Na I want to tell the IG of police, ajaribu hata kujigonga na nyundo kwa kichwa yeye mwenyewe, tuone kama anaweza itikia kujigongesha mara mbili akufe. Na kwa sababu mimi nimekuwa kwa hiyo mikono ya polisi, mimi niko na uchungu mwingi sana ya kwamba polisi wamekuwa wakitoa statements ya kufanya hata familia isikie kilio zaidi. Kwa sababu wewe ukiambiwa ati mtoto wako alijiua na alishikwa na polisi, ukaambiwa umfuate kutoka Homa Bay mpaka Nairobi, ati umfuate na matatu na yeye abebwe na gari ya polisi, kama ni vile ameua mtu ama amefanya kitu mbaya, hiyo ni kitu mimi nasema shame on you. Shame on you, IG wa police, kwa sababu ya kusema kitu kama hiyo. Na mimi nimeona statement ambazo zinatolewa mpaka na the minister in charge of peace and security. Watu wanakufa, lakini wao wanatoa statement za madharau. Ati walijiua, walijikidnap, sijui walifanya. Shame on you. And you need to know the security forces of this country zinafaa kuwa zinatunza watu wetu, lakini si kuwadhulumu. Hatuwezi kuwa tunasema tuko na police service ambayo kitu ya kwanza kufanya ni kudhulumu wale watu wana criticize serikali. Mimi nataka kuambia rais wetu, kama umechoka na kuwa commander in chief of the armed forces, tafadhali wewe resign, uache kusumbua. Umeshikia kijana Homa Bay, unamwendesha usiku kumleta Nairobi, ni kama Homa Bay hakuna police station. Ni kumaanisha ulikuwa na haja ya kumfanyia madhambi. Hiyo ni kumaanisha umepanga ile maneno ambayo utafanya. Atone kanya ka mbere ga kunoka, incokerete na nteto ingi. Antu jaja Monithu, no urete muntu waku aja akamenyairwa aria aja, itubamenyaira na njira inyingi ta kubaurira nguo, kubarugira, na ibarijaa irio bibiega antu aja. Nandi ukea kwithirwa kwi muntu umba kwithirwa atiganiritue na au nja, to mwanka withirwe reka uti na antu ba kumenyera. Ukeja kwithira kwina antu bena au nja bakinyitie miaka iu over 70 na inya 60, kuma 60 gwitia, ibetikiritue kwija gikaro giki kia Monithu, nikenda bakomba ikumenyerwa na kuurairwa nguo, kurugirwa na kuria bwega. Antu bamwe na aria baumite, baumite i mathina. Acoke eje aja nandi ucoke nawe withire uti umuthikira, na ndimenya ugatuma athure, na athugania inya mathugania jati bugi. Nandi bibio twavoinda, twabakaria na njira iria yagirite na uria bakwenda tugeragia. Inya kethira bu jamwe teka tumbaa mono make, indi itugeragia uria tukuumba, na indi itwavoidaa. Kuu ngugi yenu mono ibwendaa gutigira ati bakutharima nja ciao iria baumite na kinya gikaro iria baumite, na inya batu itwendaa kwithira ndume ciao, kitharimo kiu. Yes, igitutharima. Itugeragia mono uria tukuumba. Ikio tumi bukara bwi Kenya, Kenya, kuu bwina gaki. Ii, tugwiragua mono inya riria twi nabo. Ukaigua muntu akwaga story ga kuuma tene. Riria mukuru ta uu eja, tumwambagiria na kumwonia na ari karibu antu aja. Labda naria akaraga atona muntu wa kumwira migambo imiega. Mukuru ta uu eja, ni twendaa kumwengage na miario. Mubango jwa Nkatha Cietu ureteri ni Yetu Sacco. Yetu Sacco ni yejanaga utungata kiri abiashara gukurukira gukiria biashara, uguraniri bwa miunda na ngari, na kinya uthurania bwa mbeca nja gwaku na kiri biashara. Yetu Sacco, your success, our pride. Je, unatafuta hoteli tulivu, ya kifahari na ya kisasa ambapo unaweza kufurahia likizo pamoja na familia au marafiki? Basi karibu Kisimani Eco Resort and Spa. Tunapatikana katika barabara kuu ya kutoka Meru kuelekea Isiolo, karibu na Maili Saba, takriban kilomita 11 kutoka mji wa Isiolo. Utapata uwanja mzuri na mpana unaoweza kutoshea hadi watu 5,000 kwa hafla zozote za nje kama vile harusi na mikutano. Vyumba vya mikutano vya kisasa vilivyo na projekta na vyenye mtandao wa haraka. Kumbi nzuri za hafla kama vile sherehe za siku ya kuzaliwa. Sehemu za burudani za nje kama vile nature walk trails, ziplining, swimming pool, flying bridge, camping, bonfire na mahali pa watoto pa kuchezea. Kisimani Organic Farm, ambapo utafundishwa kuhusu ukulima wa kisasa na salama wa mimea na mifugo, nyuki, samaki na ndege wa aina mbalimbali, vyumba vya kulala vya kisasa na vya kifahari na vyakula vya aina zote. Kwa wale walio na mikutano au makongamano, kuna chai na vitafunio, chakula cha mchana, chai ya alasiri na mtandao wa haraka. Kwa habari zaidi, tembelea tovuti yetu www.kisimaniresort.com au tupigie simu kwa nambari 0742 205 295 au 0733 570 530. Kisimani Eco Resort and Spa Limited blends nature with modern hospitality. You are living proof that we can control so much. And when we like what we see, we go for it. What are you doing? Aminista ba thirikari ya kaunti ya Meru kaitene kandi barombete wike mutaratara uria batumira kenda ukinyaniria ngugi cio Ameru bethira bakigunika na witi na mbere. Akiaria uria wari minista thirikari ya Kiraitu Murungi, Misheck Mutuma, nethirite akiuga no mwanka thirikari ya Mutuma yibange boya kenda kuingia miaka 2 iria ithirite ikiurwa kulukira utongeria buthuku. Mbunge atongeria bangi betu mukono muno, tu support ngavana wetu His Excellency Mutuma M'Ethingia, aturitire ngugi nontu Meru nirari ikuthuka. Minista gwa tene kiri thirikari ya ngavana Kiraitu Murungi agitariria ati ukaya akwithirwa indi kwina thiri i kaunti ya Meru, maminista mara ngavana Mutuma M'Ethingia arikitie na gutara ibo batiri kwithirwa bakienderithia abunene mantu makonenie na maendeleo, nikenda mathi na mbere na kujura na kinya kibanenkagira mataro. Tukaria mwaka yu mwanka ngavana wetu amba uturitira ngugi uria kwagirite. Inkwona ina a very good team ya cabinet, na bau bakaya good opportunity baturitira ngugi na cabinet no kandi ibere bwa embark on Rapid Resort Initiative. Itukwenda kwona matokeo jamanene muno nyuma ya mwaka jumwe. Kareni nthi, bu come up with Rapid Resort Initiative, nikenda antu ba Meru tukomba kwona maendeleo uria kwagirite, na inkwira atongeria bonthe, tukaria siasa ringi ndene ya Meru, ka tu support the present regime, nikenda tutate ita bomba kinyithia Meru atukwenda ukinya. Nkuruki ya ugu mantuni makonainie na wagagia bwa ukaria bwa bwithiritwe bukionekana nteere mwanya mwanya cia Igembe, ariuga ibwega ukaya kwithirwa kwina buffer zone iria igatetheria kurigiria maitha mama maithuka nteere ino. Ka Meru iri exposed. Antu bakauma utere mwanya mwanya, bakulukira kithakene kietu, bakuluka, bakethirwa bakwenda, na bacoka batura. So, purpose ya that conservancy, itwahakikisha ati ndene Meru kwina buffer zone iria ikethirwa ikia surveyed 24 hours, nikenda uti kinya ng'ombe imwe ikoitikirwa ikuruka that buffer zone. Ningwitikia tuka follow that idea, mantu ya security ndene area iji yabwa nontu ijaite a thorn in the flesh. Kuma Igembe North, Betan Class, Chabari. Acore banene ba thirikari ya Mutuma Ntwethingia, Jacob Mantili na Kimathi Kaura, ni bethirite nende bakiromba uria wari ngavana Meru Kawira Mwangaza kwa ngavana Mutuma kanya kenda aritira Ameru ngui. Bakiaria ni bethirite baitariria kaitene kate ka siasa, na Kawira nabatire kwithira akimenya Mutuma tikaukira utirimana nwende bene mwakene wa 2027, bakiuga Mutuma aritine kuringana na watho bwa kikatiba. Musiasa Kimathi Kaura na mubiashara wa miraa uri igweta Jacob Mantiri ni bacumiritie kuromba na kuria uria wari ngavana Kawira Mwangaza kwa ngavana uria uri gitine kanya kurita ngugi, bakiuga kati kagita ga siasa na kuringa gituma, na bakiuga ndiria ari wathanine na aremerwe kuritira Amiru ngugi. Atongeria bara bagwa kiri thirikari ya ngavana Mutuma Ntwethingia, kuri na weru bwegie mirandi ya witi na mbere wa kagita gaka ikaria kara thirikarine. Nae Mutuma, uria uri ngavana wetu thaa iji, kanya aritire Amiru ngugi. Riri ti igita ria siasa, riri ti igita ria kwaria nteto cia urongo, riri ni igita ria kurita ngugi. Na gwe wengwa ukwaria nteto iu, nwe uri na kanya, uraremwa kuritira Amiru ngugi. Kwou twakwira, kiriria, wetere wone Mumiru agitirwa ngugi. Ngavana Mutuma aria akinyite nandi, ngugi iria ambiritie ndene ya Miru, itwambiritie kwona weru. Kingi bariromba Kawira Mwangaza na atige rionthe kuringaga kibara gia kuuga niwe wokiririe ngavana Ntwethingia moja na aria ari, bakiuga guti muntu utikaumuka we, na bakiuga ngavana Ntwethingia atatunya Kawira Mwangaza giti, turethirite akiuga maita jamaingi, bakiuga giti giki noka sheria yathingatirirwe, na ati ngavana Ntwethingia akiwithirite ari munini wa ngavana wa mbere kujukia giti kia ungavana. Na ti Mutuma aki o mbere kuuma running mate na auma ngavana. Itwonete babaingi, Kaiga ae deputy o muntu, ikwai na Kiambu, deputy o Waititu, na atiirwa arauma ngavana, Waititu ekwingwa, Kananu, na atiirwa arauma ngavana o Nairobi, Sonko ekwingwa. So, i sheria, ibio bitumite kwithwa kwina running mate. Tika Mutuma amucunire iti, ka Kawira aremerwe. Kingi atongeria baba bariuga bo batiukira Kawira Mwangaza ethira ari ndebene mwankene jwa 2027, bakiuga barenda ethira ari ku kenda ngavana Ntwethingia amucinda rukiri. Utumukira, nkona akiuga kagira wa ndebene. So, namie Mutuma nakuibanga, Mutuma nakumimbia kubwithia, ena kiongo ekieya, nakumenya na akenda kura 27. So, itwibangite mama, ukaria uku akurukira, twenda muno uri kuo. Uguo uku arumbuka ngavana, kura ciaringwa, kinya batwi tukuromba Murungu wiye, tucinde, umuke ngavana, uguo ukwitikia, ke utitika cio umukire ngavana. Tucinde, Mutuma ucinde, withwe wi namba 4, uminye tiga kuria Amiru bakwendete, ka uringirwe kura bati ukuminya. Muthiene bakiariria o kuria mubango jwa Kawira Mwangaza. Na aria aite mutu ati Sandira kwari na madaraka, nwe ngo warere kwiya, ndona akiuga kwi bamubangaira, uti muntu mubangaira. Kinya ntuku ira aite Kamao, kuokolea antu, na ici antu baku ibamwire akorwo coka ringi, na riu ari ngavana, aite ubokolea na iciko. Iciko biria bikuria nkima kia ciringi 7. Ndirona akiuga ka kwi muntu umwiria, lakini ko utibio aitaa kwethia. Maeneo yaria omba wita ukacia antu, iyara akuminya akona antu ba ukacia. Lakini mutu ati kaendaa wikira lugha aki na aitite ku na atitite, so uti Mutuma umwiritie. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutungi Kare. Muthia wa nteto cia Weru thaa 7, gucokeria nkatho nontu bwa kwithirwa watanirite na uunite na mbere kurumira Weru TV.